Tere tulemast Chilli esimesele tooteesitlusele. Täna jagame teiega, kuhu me liigume ja kuidas me seda koos teiega teeme. Alustuseks tahan öelda aitäh. Aitäh üle 200 000 püsikliendile ja rohkem kui 2000 koostööpartnerile, kes on meid usaldanud juba 15 aastat. Selle ajaga on Chilli kaudu ostetud ligi 3 miljonit elamust. Ja kokku oleme säästnud üle 30 miljoni euro. See on võimas. Aga mis veelgi olulisem, see on alles algus. Sest täna alustame uue Chilli platvormiga. Ja selle kontseptsioon on olnud meie meeskonna jaoks üle aasta kestev põnev teekond. Sest meie soov oli tuua oma klientideni mitte lihtsalt disaini värskendus, vaid täiesti uus kasutajakogemus. Me toome täna turule ka uue teenuse, sest kuigi me igapäevaselt sellele väga ei mõtle, siis koosneb Chilli täna sooduspakkumistest, mis võimaldab säästa vautšeritega suuri summasid. Väärtuskingitused, millel on pisisoodustused või lisaväärtused ning kinkimiseks sobilik formaat. Ja täna lisandub meie tooteperekonda ka täiesti uus teenus, mis muudab täielikult viisi, kuidas me igapäevaselt elamusi leiame ja tarbime. Alustame aga uuest platvormist. Me mõtestasime lahti oma klientide teekonna Chilli teenuseid kasutades ja küsisime endalt, kuidas teha elamuste leidmine päriselt lihtsaks. Me ei alusta ju oma otsinguid kategooriast või kaubast. Me ei mõtle, otsin spa-pääset. Üldjuhul me mõtleme, tahaks lihtsalt kuhugi ära. Ja kui on suveõhtu Pärnus, siis ei otsita tegelikult pitsadiili. Otsitakse melu, muusikat, head seltskonda ja head pitsat selle kõige täiendamiseks. Ja see viis meid järelduseni, et elul ei ole kategooria puud. Seega, meie uus platvorm ei ole lihtsalt värskema disainiga. See on elus. Meil on au tutvustada teile emotsioonipõhiseid kategooriaid. Me ei oota enam, et meie kliendid filtreeriks, otsiks või kaevaks. Me anname neile tunde või isegi emotsiooni ja sellele vastava soodsa pakkumise, mis sobib just täna ja praegu kasutamiseks kõige paremini. Kuid küsimus ei ole ju mitte lihtsalt nutikamas pakkumiste serveerimises. Selle kõige taga töötab midagi ai kui head. Ja me andsime talle nimeks Chilli AI. Seda tutvustab meile Henry ettevõttest Beyond Code, kelle meeskond aitas meile selle visiooni realiseerida. Palun, Henry! Tänud, Martin. Jah, Chilli AI ei ole järjekordne virtuaalne assistent, kes proovib kliendi tuge asendada. Ta on kaaspiloot iga kliendi kasutuskogemuse täiendamiseks. Ta on abiline, ägedama ja soodsama elu elamiseks. Ja ta on Chilli uue platvormi lahutamatu osa. See tähendab, et kui väiksematel ekraanidel saab ta välja kutsuda ülevalt paremalt, siis piisava ekraanilaiuse puhul on ta sinuga alati kaasas küljepaneelina. Ta mõistab, mida sa tegelikult vajad, isegi kui sa ei tea, kuidas seda küsida. Ta seletab keerulised pakkumised lihtsaks, sest vahel lihtsalt on heade pakkumiste taga hulk keerulisi tingimusi ja piiranguid. Ta soovitab ideid vastavalt olukorrale, ilmastikule, tähtpäevadele ja eelarvele. Näiteks kirjutades talle lõpuspäev lastega ja 50-eurise eelarvega kombineerib ta batuudikeskuse soodustusega perepääsme, peale seda soodustusega restoran seal lähedal ja kui kõhud on täis, siis jalutuskäik mõnes ilusas looduspargis seal restorani läheduses, mis ei ole üldse piletiga, vaid lihtsalt tasuta soovitus. See on näide ja ka AI eesmärk, kuidas kokku kombineerida Chilli nutikaid pakkumisi täiesti tasuta tegevustega ja saada tulemuseks tore perepäev, mis rahakotile liiga ei tee. Ja kuigi see kõlab lihtsalt, siis selle taga on parasport treeningut, reaalajas andmebaase ja muud võlumaagiat, mis tähendab, et ta õpib ja areneb ajas paremaks, saab täpsemaks, kiiremaks ja targemaks.
ja me teame, et see on alles algus. Muide, Chili AI ei suhtle ainult kohalikes keeltes, kuid sellest räägivad lähemalt meile Mait ja Julia. Aitäh, Henri! Tõepoolest, kui me räägime elamustest, siis need ei tohiks jääda keelebarjääri taha. Võib öelda, et kahe keele ajastu on läbi. Chili ei suhtle ainult eesti ja vene keeles. Jah, Chili uus platvorm töötab nüüd 8 keeles. Lisaks eesti ja vene keelele lisandus ka soome, rootsi, läti, leedu, inglise ja ukraina keel. Peame seda arengusammu väga oluliseks. Eestis peatub igal aastal ligi 2 miljonit välisturisti, kellest pooled on pärit just meie naaberriikidest. Chili aitab neil leida parimad elamused ja olla usaldusväärne teejuht kogu külastuse vältel. Me tahame teha endast parima, et turistid leiaksid üles kõik põnevad võimalused, mida Eestil pakkuda on. Seeläbi toetame me kohalikku ettevõtteid ja aitame kaasa Eesti majanduse arengule. Ja see ei piirdu ainult kasutajaliidese või elamuse info tõlkimisega. Chili AI oskab tänaseks selgitada pakkumise sisu enamikes maailma keeltes. Ja olgem ausad, maailm pöörleb üha kiiremini. Me aitame inimesel mõista kohe, mis väärtust üks või teine pakkumine loob. Ja lõpuks jõuame ka klienditeeninduseni. Jah, Chili AI oskab 90% päringutest lahendada, kas või öösel, kuid tööaegadel on ja jääb Chilis alles inimesega suhtlemise võimalus. Me saame täna teenindada inimesi kogu maailmas kiiresti ja personaalselt, sõltumata nende emakeelest, justkui nad oleksid oma koduriigis. Keelebarjäär on tänu tehnoloogiale eilne päev. Meie eesmärk on, et iga inimene Eestis saaks olla Chili parimatest elamusest, Restoranidest üritusest. ja spaadest. Ja sellel teekonnal oleme me valmis neid toetama. Ja rääkides spaadest, Chili kontoris on hetkel Marial külas Margit Kurn, Eesti edukamast spaast ning muidugi Chili klientide lemmikust, elamusspaast. Järg sinule, Maria! Aitäh, Mait ja Julia! Tere, Margit! Suur tänu, et olid nõus meile siia kontorisse tulema. Tere! Siin on suur rõõm olla. Chili ja elamusspa on nüüdseks koostööd teinud juba 6 aastat. See on päris tubli ajalugu. Selle aja jooksul oleme proovinud erinevaid kampaaniaformaate, lisamüüke, mida kõike ja toonud teile sellega üle 430 000 kliendi. Mis on teie jaoks olnud selle aja jooksul need suurimad taipamised? See külaliste hulk on muljetavaldav olnud, mis koostöös Chiliga on tulnud. Ja suuremad taipamised ongi see, et turundus ei saa kunagi paigale jääda ja kampaaniad peavad olema laiema strateegia osa ja teiega koostöös olemegi me julgenud hästi palju katsetada, kiirelt õppida ja see on toonud ka need tulemused. Ma olen täiesti nõus. Ja võib-olla, kui rääkidagi täpsemalt just vautšeri turundusest, siis mis selle teeb eriliseks, on selle täpne mõõdetavus. Teil on juba enne kampaania algust täpselt teada, mis on ühe kliendi hind. Jah, seda kohtub turunduses üliharva, et kliendi hind on niimoodi juba ette teada ja see aitab meil lisaks sellele veel ka planeerida oma meeskonda, töögraafikuid, nii et ettevõtjana väga-väga hea võimalus. Ja rääkides planeerimisest, siis tulemegi korra tagasi aastasse 2018. No spa avamine juba iseenesest oli väga suur sündmus, aga väike selline küsimus jäi ikka õhku, et kas inimesed päriselt ka leiavad teid sealt Mustamäe kortermajade vahelt ülesse. Margit, tegime Chilis ka avakampaania. Kas sa mäletad, kui palju pileteid me 1 nädala jooksul müüsime? Jah, see küsimus oli kõikidel, et kas meid leitakse, aga tänu teile see number oli ikka muljet avaldav, mis hulk vautšereid ära müüdis, oli 18 000 vautšerit. 18 000 ja uksed ei olnud isegi lahti veel. Kujutad sa ette, et kui see rahva hulk oleks päriselt sinna ukse taha seisma tulnud, siis see oleks ulatunud Mustamäelt Viimsini. Jah, see oleks olnud ikka päris pikk. Jah, aga mis tunne teil oli?
see tunne oli väga hea, me saime aru, et me teeme õiget asja, et inimesed nii suures hulgas ostavad pileteid kuhugi, mille uksed on veel täiesti kinni. Ja samas see andis ka väga suure vastutuse, sest kui need inimesed kõik kohale tulevad, siis nad tuleb hästi vastu võtta ja teha nii, et nad ka teist korda tagasi tuleksid. Aga te olite valmis, teil oli kõik teenindusprotsessid paigas, tipptasemel ja seda ka tänase päevani. Te ei karda uusi olukordi ja te saate nendes väga-väga hästi hakkama. Ja rääkides uuendustest, siis võib vist näitena tuua ka iseteeninduskassad. Jah, pidev külastajate hulga kasv seab ka meile nii-öelda suuremad nõudmised, paneb meid pingutama, et külalisi veel paremini vastu võtta, kiiremini teenindada. Siis eelmisel suvel tegimegi iseteeninduskassa, mis annabki siis sujuvama sissepääsu külalistele spaasse ja lisaks siis integreerisime ka Chilli vautšerid CompuCashiga, et siis kõik vautšeri kasutajad saaksid võimalikult mugavalt ja samamoodi kiirelt spaasse tulla. Ja see tegelikult viibki mind järgmise teemani, et paljud võtavad Chilli kampaaniat kui ühe sammulise protsessina, aga tegelikult jah, sooduskampaania toob inimesed kohale, aga põhitöö ju alles siis algab. Ja olen sinuga täiesti nõus, et üks asi on inimestele piletid müüa, nad koha peale tulla, aga tegelikkuses veel olulisem roll on see, mis toimub siis meil spaas koha peal. Et meie selle nimel igapäevaselt uuendame spa keskkonda, teeninduskvaliteeti, saunarituaale, toitlustust, sest mida rahulolevamad on meie külalised spaas sees, seda kauem nad meie juures aega veedavad, seda suurem on tarbimine koha peal ja seda suurem tõenäosus on, et nad ka tagasi tulevad ja see kõik tegelikult tõstab kampaania kasumlikkust meie jaoks. No Margit, te olete tõstnud kogu spa-kultuuri taset siin Eestis. Teil on saunameistri võistlused, Euroopa suurim sisesaun, täiesti juhiuus lasteala. Kuhu edasi? No ütlen sulle ausalt, et ei me taha olla ju lihtsalt tavaline spa, vaid me tahamegi pakkuda külalistele selliseid elamusi, mida nad kusagilt mujalt ei leia ja igapäevaselt peame me arvestama, et me mitte ei konkureeri teiste spaadega, vaid me konkureerime absoluutselt siis kõikide meelelahutuse ja vaba aja tegevustega nii Tallinnas kui kogu Eestis ja tegelikult ka rahvusvaheliselt. Et meie soov on see, et laps ikkagi küsib ema-isa käest, et millal me lähme elamuspaasse. No minu lapsed küsivad väga tihti, aga teil on vist ka midagi täiesti uut tulemas, et kas sa äkki natukene räägiksid meile? Jah, ei ole me väsinud üllatamast ja nii-öelda muutumiste protsessis olemisest ja sügisest ühendame siis elamuspaa Eesti suurima bowlingukeskusega. Et kes on meie hoones käinud, siis teavad, et esimesel korrusel asub elamuspaa praegu ja teisel korrusel on Eesti suurim bowlingukeskus, mille nimi on nüüd Elamusbowling ja sügisest on siis külalistel nii spa kui bowlingu osas võimalik siis liikuda erinevates tsoonides, olla siis veelgi kauem meie kogu keskuses, nautida rohkem spaad, käia vahepeal bowlingualal söömas, nädalavahetusteti nautida elavat muusikat, et me nii-öelda muudame täiega siis spa ja vaba aja maastikku, sest kuskil maailmas ei ole spa ühendatud bowlinguga. Margit, kes need hullud ideed välja mõtleb? Meie üks omanikest ja ettevõtte kunagine siis asutaja Andres Tiik on see, kellele siis meeldivad raamist välja ideed ja nendega me täiega jätkame. No super, igal juhul palju edu teile ja aitäh, et sa tulid. Ja nüüd pöörame pilgud tagasi saali, kus on teid ootamas midagi täiesti uut. Aitäh, Maria ja Margit ja edu kogu Elamuspaa töökonnale meeskonnale, sest 430 000 korda on Chilli kliendid Elamuspaad juba külastanud ja kes veel ei ole sinna jõudnud, siis soovitame soojalt. See on vaid üks näide paljudest, kuidas Chilli kliendid leiavad endale koha, mis neile päriselt meeldib, kus nad on alati rõõmuga oodatud ja mida nad hakkavadki külastama regulaarselt, mis viibki meid tänase viimase uuenduseni. Sest nagu lubatud, on meil teile täna tutvustada ka täiesti uut toodet vautšerite ja väärtuskingituste kõrval. See on midagi, mis toob püsisoodustused
ja nutika lojaalsuse täiesti uude ajastusse. Juba aegade algusest saadik elas kaugel Mehhiko kõrbes ühe pisikese ja armsa külakese lähedal üks väga eriline lõvide liik. Nad olid üsna omamoodi võrreldes teiste sealsete kõrbeloomadega, sest nad ei tahtnud kunagi kellelegi liiga teha ja teiste loomade püüdmise asemel otsisid nad kontakti hoopis inimestega, kes nendega koos aega veedaks ja maitsvat süüa pakuks. Samuti meeldis neile kanda ilusaid asju, mis oli kõrbeloomade seas äärmiselt kummaline nähtus. Kuna nad olid nii heatahtlikud, armsad ja tšillid, hakati neid kutsuma tšillionideks ja läbi paljude aastate kasvasid nad täisväärtuslikeks pereliikmeteks. Aga ühel hetkel muutus kõik. Salakütid olid saanud haisu ninna, et niivõrd erilised olendid on kusagil vabalt ringi liikumas ja kuuldavasti oli Aasiast pärit kollektsionäär Zingblack Pang lubanud maksta krüptorahas terve varanduse väikeste tšillionide eest, keda mustal turul saaks lõvivaibaks maha ärida. Kõverate ninade ja ränkräpaste maikadega madalalaubalised õelad salakütid pidasid pikalt plaani, kuidas tšillionide beebid pihta panna. Ja ühel ööl meelitatigi nad nunnude mänguasjadega oma pesadest välja otse lõksu. Väikeste uniste lõvipoegade öö lõppes puidust transpordikastis, milles nad kaubalennukile pakiti ja võltsitud saatelehtedega riigist välja smugeldati. Aga õnneks kaubalennuk eksis teelt ja maandus hoopis Eestis. Tollitöötajad arvasid saatelehe järgi, et küllap sellel saadetisel ikka midagi tšilliga pistmist ole. Ja kui kohale kutsutud tšilli meeskond esimese kasti avas, oli selge, et vajatakse heade inimeste abi tšillionidele uute kodude leidmisel. Aita sinagi kaasa armsate tšillionide vabastamisel ja kanna oma uue kordumatu lõvikese eest head hoolt. Vastutasuks kasutab ta oma loomulikku instinkti teha sinu elu põnevamaks ning nuuskida välja linna parimad pakkumised. Iga kord, kui oma lõvikese seiklusjanu kustutad, saab tema teenusepakkujatelt tänutäheks põnevaid kingitusi, mis teevad teda muidugi õnnelikuks. Ja mida õnnelikum ta on, seda ägedamaid pakkumisi ta sulle linna pealt välja nuusib. Päästa oma tšillion välja juba täna. Saadaval äpipoodides. Meil on hea meel teile tutvustada uut teenust nimega Chilli Plus. See on uus iseseisev äpp pungil püsisoodustustest, mida saab kasutada aastaringselt ilma vautšereid ostmata. Ja need püsisoodustused varieeruvad vahemikus enamasti 20–40%. Chilli Plus ei ole lihtsalt järjekordne püsikliendikaart. Hoidku veel selle eest, et järjekordne plastikust kaart teie rahakoti vahel. Iga uus kasutaja alustab sellest, et ta vabastab oma isikliku lõvikese, kelle välimus on unikaalne ja kordumatu. Ja kes tänutäheks hakkab oma pääste heaks tööle, et nuuskida välja linna parimad pakkumised, kus iganes ta ka ei asuks. Ta lihtsalt tunneb ära, kui su läheduses on midagi head. Või no tegelikult ta märgib selle Google'i kaardile, et sa selle lihtsalt üles leiaksid. Meie eesmärk oligi just nimelt saada ühele kaardile kõik püsisoodustused kokku, sest vaid nii on need mugav avastada käigu pealt. Aga kuidas see siis käib? Ütle koha peal, et tulid chillima, näita oma unikaalset QR-koodi ja maksa koha peal lihtsalt vähem kui teised. See ei erine oluliselt sellest, kui sul on mõne koha tavaline kliendikaart. Protsess on sama ja see protsess on meile kõigile tuttav. Ei mingit etteostmist, ei mingeid keerulisi tingimusi, ei mingit vautšeri printimist või e-mailist otsimist. Lihtsalt näita oma lõvikese koodi ja maksa vähem. Ja selle saab lisada ka oma Apple'i või Google'i walletisse, mis tähendab, et ei pea isegi äppi avama, et allahindlust saada. See on tõeliselt kiire ja mugav ja eelkõige rahaliselt tasuv. Aga et sellest veelgi paremini aru saada, paluksin nüüd Markuse abi, kes näitab, kuidas Chilli Plus päriselust toimib. Tänud, Martin. Minuga on ka siin minu sõbranna Karoliine.
tšau! ja me läheme vaatame koos, kuidas uus Chili Plussi äpp päriselt toimib. Karoliine, mis me esiteks teeme? Kõigepealt me vabastame oma tšillierid. Mina valin endale lõvidutrakku. Markus, mis sina valid? Ja mina sain endale hoopis kosmonaudi. Vaatame, kuhu siis Chili on meid viib. Kas on kööd tühi? Täiega. Tere! Tulime tšillima. Võtaks 2 panjoogid, palun. Kuule, tänu oma Chilionile ma säästsin praegu 7 eurot, kujutad sa ette? Ja tead, mis kõige parem on või? Ma saan Chilioni endale otse walletist lisada. Ma ei pea isegi äppi avama. Mega lahe. Kuhu nüüd edasi? Tead, mul tuli üks mõte. Tere! Tulime bowlingut mängima. Laega sina endale uus Chili Plussi äpp. Tagasi sulle, Martin. Tänud, Markus. Chili Pluss ei ole lihtsalt soodusäpp ja meie eesmärk polnudki ka luua lihtsalt lojaalsusprogrammi. See on elav ökosüsteem ja see on kogukond. Kogukond, mis toetab nii kliente kui ka häid teenusepakkujaid, kes selle väärtuse loovad. Sest iga teenusepakkuja eelarves on turunduse jaoks mõeldud väikene osa, et luua uusi kliendisuhteid ja hoida olemasolevaid. Ja igal kliendil on hea meel tunda ennast oodatuna ja saada lojaalsuse eest ka väikene püsikliendi soodustus. Meie nägime selles ühisosa ja panime need 2 kokku. Chili Pluss koondab kõike, alates restoranidest ja spaadest, kuni kultuurielamuste ja igapäevateenusteni välja. Ja kõik, mis jääb sinna ümber ja vahele. Ja nüüd küsimus, mis paljudel kindlasti peas keerleb. Kui palju see maksab? Mis on õiglane hind digitaalsele soodustusõigusele, mis aitab igakuiselt säästa 100 eurosid? Ja see vastus on lihtne. Chili Plussi kuutasu on alla 10 euro. Ja see maksab ennast tagasi juba esimesel kasutusel. Nii kui see veel ei tundunud liiga head tõsi olla, siis esimene kuu on kõigile tasuta. Chili Pluss on saadaval alates tänasest nii App Store'is kui Google Play's. Ja me ei jõua ära oodata, kuhu te oma uue lõvikese seiklema viite. Aitäh, et olete meiega ja uute chillimisteni!